Yes, mashabiki maitũ kana mashabiki ma Ekai Tũneene. Kwa masyĩtwa nyie nĩtawa Robert Mue, aka kala kamwana ka kũya Ũkambanĩ. Na ũmũnthĩ in the building, by the way, nĩna jamaa fulani mwĩthĩĩtwe mũyasya tũmũmanthĩe jamaa ũno. Na ũmũnthĩ, by the way, twĩna kamwanya kũmũtavya kana ũmũnthĩ e katika studio sitũ sya Ekai Tũneene. Nĩmũtavasya Ekai Tũneene ĩthaa yetetwe kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩseseni kya Triple P TV. So, ona ndikwenda kwananga much of your time, nĩenda nambe ũmũnenga mwanya ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwamba ũmũkethya na imũtavya ũndũ wĩtawa. Mweni waitũ, karibu sana. Asante. Karibu sana katika studio sya Ekai Tũneene. Asante sana. Ndwamba ũsyaĩĩsya kamera kaku wambe ũkũtya majamaa maku mũno, mafans, eh? Mafans, na imũtavya ũndũ wĩtawa. Nasyaĩĩsya makwa. Kwa masyĩtwa nĩtawa Dante Mwana Mbũĩ. Ũla wĩsĩ mũnyambũ no mbaka yĩ ngũlũ yaendie gym ya kũna tizi ya noa. Na yaĩthya nzw'ĩ. Asu nĩmo masyĩtwa makwa mosanii, nĩtawa ĩndĩ Daniel Kĩmilũ wa Mbũĩ. Numĩte ngalĩko sya Makueni vandũ vetawa Kĩvanĩ Kola, Makueni County. Yes, sir. Yes. Ũmũnthĩ andũ ma Makueni mwĩ fully represented nĩ mũndũ ũkwĩtwa Dante, Dante, by the way. Na Dante, by the way, twĩthĩĩtwe tũimũmantha, lakini wethĩa pia eambo tu, eambo ena mwo, yani nũlikangĩte mashimoni, wethĩa tũimũkwatya nesa, lakini ũmũnthĩ twĩna ũtanu kũmwĩa Dante e katika studio sitũ, by the way. So tafadhali, mashabiki maitũ, tafadhali, tafadhali, etha nũkwenda ũkũlya mũndũ ũkwĩtwa Dante makũlyo, ona semba katika comment section, twĩthe tũineenania vau, tũtavye, by the way, mwende no tũkwatya mwĩ ngalĩko ĩva ya Kenya, na mũtũkwatĩtye ata, by the way, eh? Na mwĩamba ũtinia mũndũ ũkwĩtwa Dante, yani, na mwĩmũkũlya makũlyo, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũendee nesa. Now, Dante, karibu sana mwa. Asante. Yani, itwĩsĩ wĩ mũndũ busy. Ona ve mũndũ fulani. Nĩkwa, actually, ti mũndũ fulani. Manager waku anambĩa ũmũnthĩ ndwaĩle kwĩtha wĩ Ilovi. Ndwaĩle kwĩtha wĩ Kenya. Ndiĩ Ilovi. Actually, ndiĩ ũmũnthĩ ndwaĩle kwĩtha nĩ va. Lakini nũndũ nĩ msanii na lazima numbĩle andũ maikasenge. Kwani mwana nake ũu ũtaumĩlaa ĩ. Ũnethĩa na kweka nĩ create time despite the busy schedule. Nũkone like va. Tũkũne kĩpindi, ona tũkũne ndikuona kĩpindi. Sio miaka mbingĩ. Miaka ya ingi. Lastly, nĩkwatya twonanie, etha ti 2020. Nĩ 2020 confirmed. Tũkaonena. No simo. Twaĩ kyathĩnĩ kĩnene kya mwĩĩtu asa. Fortune Mwikali. Authi ũvingwa bonge la nyumba. Twavingwa nyumba. Yani, nyumba ĩsu ya Fortune, yani, eka ngũtavye. Nyumba ĩsu, area ĩsu yonthe, nĩkwatya ve nyumba ta ĩsu. No vandũ nĩtwaendie vandũ nĩ vaasa. Yu ngumela naumie nayo ku, nguma syaile. Nyumba yaĩ mbanake. Fortune nĩwakũnie kĩndũ kĩima, kĩndũ machua. Nao vandũ ti vaasa. Vandũ vu nĩ vaasa. Vandũ vu naendie, wesa ona laini wakwa, ũyasya network. Vandũ vu ndĩsĩ Fortune wa athi kũu akũnanga simũ ata, kana simũ syaku syamamĩie, by the way. Wese. Kana mũkũlye, mwĩĩtu asa Fortune, tafadhali. Mwĩ kũu kwenyu simũ ĩ. Kana mamba kũũngama vandũ maikũna simũ. Ĩĩ, makalĩsa wĩtĩ nĩnonie vandũ, nonie vena kasĩlũu kathekeu, namanya koi manga ma vala maendaa kwosya simũ aa. Ĩĩ, ĩĩ. Namanya vandũ vau nao kasyĩtwa ĩ. Ĩĩ. Vetwa Kathũkya. Yu nenda mathi makavĩndũa syĩtwa yu. Kathũkya ti ũsĩtĩana ĩ. Satani we twamwĩtaa Kathũkya. Nũndũ wĩa Satani wa kwananga. Ii syĩtwa nũndũ Fortune nĩmũtangie. Fortune mũthi mũkima vandũ vu mũtaa mũthũku mũno na mũvasenzie syĩtwa. Yes, mavanenge syĩtwa. So mũndũ kwĩtwa Dante. Yeah. Mashabiki maitũ methe mũkwatĩa va katika social media. Social media kwĩtha ne Dante Kimra kĩla vandũ vonthe. Dante Kimra. Ti Facebook. Ti TikTok, nĩ active mũno mũtandaonĩ wa TikTok, eh? Ti YouTube. Actually, TikTok yookie kũmbũya YouTube, nyie naĩ wa YouTube. YouTube, Facebook, na kĩla vandũ. In short, ndi vandũ nĩ. Twitter. Twitter nĩ popo. Ta Dante Kimra. Ĩ brand ĩsu ĩna maintainie. Yes. Yes, sir. So, mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studios tuna mũndũ kwĩtwa Dante Kimra. Tafadhali, Dante Kimra, etha nĩ first time ya ũkomana na mũndũ kwĩtwa Dante Kimra, tafadhali semba vaya katika social media. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩmũendee na kũatĩanĩa vau. Ve mũndũ ũnambĩie aũtũmĩa DM vaya. Etha no kamwĩĩtu asa kaũtũmĩa DM vaya, nũsũngĩaa. Pa DM. Lakini ya majamaa new'a ti tũsũngĩaa mũno. Nĩwĩsĩ, according to nature ya kĩla, according to nature ya kĩla nthũkũmanaa nakyo. Mũno mũno nĩ ĩtakĩtachi ya ladies, eh. Etu asa. Nĩwakwatya ĩ etu asa. Kĩlala. Tũkĩtaa kĩlala. Na ona we mũngĩ mo etawa ata wakie ngalawa. Noa. Etawa ata Noa, ĩĩ. We osie o mũndũũme na mũndũ mũka. Ndaosa mũndũũme na mũndũũme. So, ĩ energy mbingĩ mwĩta ngalĩko ĩsu nũndũ wa wĩa. Lakini nengio mũna woka direct. Wĩsĩ yu mũna ndwaĩle ũka inbox yambĩsya kwĩa mambo. Mũna ndwaĩle kũka maũndũ maingĩ. Ĩĩ, ũka direct. Nyie nĩtawa ngania nĩenda wamba ũni shoot ya kyathĩ. Ĩĩ straight, lakini wambĩa mambo nĩ semba. Semba ngamba ĩkala nthĩ. Nĩmanya nĩ safe. Yani, wewe wĩmaanisha ndũkũ advocate for LGBTQ. Na, ekai ata. Ata yu. Ũvinya ũuma va? Ũvinya ũuma va? Mana kuma aka maingĩvĩte duniani. Mana ingĩ na mesyawa kĩla mũthenya. Akamwa. Aũme tũkũne biashara. Aũme tu biashara. Aũme tũkũne biashara. Aũme tũkũne biashara, lakini mwĩtu asa, o kavu nĩ oka na mambo nũsũngĩwa nĩ mũndũ ũkwĩtwa. Asia mambo no nĩ mũsũngĩe nengĩ tũmanye ndone nĩ acha bado. Tondu tafadhali, oka. Yani, eka ngũtavye Dancy, nĩnambĩa kuona andũ me locked in kabisa. Nĩkwenda kũsoma motũmani ma mashabiki maendee no kũkwatya me kũndũ. By the way, twĩ mashabiki ma diaspora. Twĩ mashabiki ma diaspora maingĩ piũ. Timu matwendete. Power of social media. Yes, sir. Mwĩ vandũ mũtavika. Inyu mũsongete wasonga, nye nambĩsyo mona tene. Na inyu mũkũnĩte kĩndũ kima. Ngomba ũkethye mashabiki maku, industry una mashabiki Kitui, una mashabiki Machakos, una mashabiki Makueni, una mashabiki Pipeline, eh? Vaya Embakasi. Na una mashabiki Mombasa. Tyo nĩ matinie. Matinie. O kũla ngũlilikana, kũla ndelilikana ĩ. Makweke. Mayeso ndio yakwa. Na yu ndiamba ũkethya mashabiki. Yu kana amba makethya mavaya kwitũ. Vandũ beta Matuni village actually. In Kivani sub location. Kola, Makueni County. Kwikwo kwitũ. Na sukulu yakwa ĩla nasomeie primary. Ĩtawa Chandumbe. Chandumbe Primary School. Chandumbe Primary School. Nye natwaiwe, nye naemie ũsomea sukulu ya boarding nũndũ wa interview. Interview ĩla naendie kwĩkĩthw'a. Na ĩla naendie kwĩkĩthw'a. Ũndũ makũlasya makũlyo ĩ. Ndiamanya ũndũ maũsũngĩa. Ndona ũndũ makũlyo makũlaw'a. Na ũyĩkĩwa answers wĩthĩo katika brackets, eh? So, wĩsethĩa walĩtwa sa kuosa, nĩ ndaita wata? Answer vau. Wĩka ũchoose vau. Ũkwĩka ũchoose ovu. So, nye ndiesĩ. So, nye nakilasya nona koma. Ũndũ yu koma ĩsu ĩtilĩtu, ndiona ta yolotete answer. Ndimanya. Inyo mũmbĩkĩe koma, mbonye answer vala thĩ ndiotetu. Nethĩa si itatũ, ndimanya nĩnu mekĩte katĩ. Maisa ĩkĩ answer te. Answer yĩ katĩ, nĩ katĩ kwa ĩsyo ũvũngũ ngosi ĩsu yĩ katĩ. Navalũkĩle interview vandũ vetawa Vitale, ndikolwa. Yaani, twasoma na mũndũ ũla naendete nake. We avĩta akwatie 90, na no so salasa na Salasa, salasa wakwa na wambĩa nĩ. Na wakwendea. Wambĩa nĩ aso Chandumbe Primary School nauma vau. Nĩthi nĩkethie andũ ma Machakos County. Ewe senye ndikũna comedy syakwa va TikTok. Nĩnĩlikĩla andũ ma Machakos County sana. Ũmalikĩlĩla nĩ kyaũ? By the way, nĩtwonete na mena woo. Mena woo mũno, by the way. Nĩlikĩla Machakos County sana. Nũndũ Machakos County mendaa kwĩtwa monitor Mailovi. Waona mwevika mũsyĩ ũndũ syana syĩyana. Kĩo yaĩ capital city ya Kenya. Lakini oyu mayũmĩsĩte nene Kĩkamba ithyonthe. Naliĩla so andũ ma Machakos County, ona vo nĩnathũkũma previously. So andũ ma Machakos County mũketheke sana. Na ndikethya Kitui. Kitui ndiakinya Kitui nĩ mũnini, no kĩo kinya Kitui nũndũ wa wĩa. Na Kitui mo nĩmanĩpokeie nesa nũndũ nye syathĩ nĩkũnĩte Kitui. No maketheke sana andũ ma vaa Ilovi, ve andũ o yu tuned, mombea me tuned akina Mercy from area ĩla twĩkalaa ngalĩko sya Utawala. Andũ ma Mombasa sana. I receive your love. Nĩthaa andũ aingĩ mũno ma Mombasa, andũ me Qatar kwanza yu. Qatar, ala mametaa Kadamas. Kadamas. Asu metaa vaa TikTok maniwakilishite sana, mbaya sana. Na andũ ma US nyine na kĩla andũ, ine na andũ kĩla vandũ. Nina mafans, ngona mũndũ ani text akambĩa, "Nĩkala US nye, tũndũ twaku nĩkala o ndisave o kavola o kavola." Na andũ onthe kwa general, na ala mũtew'aa Kĩkamba, mwĩthukĩĩsye Kĩkamba, ũmũnthĩ nĩmũkũalyũlĩlwa. Ũmũnthĩ twĩtha tũmatũmĩa translations. Lakini veva mũtheu asasya nĩwe wĩthaa interpreter. Yes, no kũma interpret. Mavoye mambe ũsuswa no veva. Nĩ veva. Maũsũw'a, nĩmekũelewa kyo kĩĩtĩ ũneena. Mashabiki maitũ, yani, ũmũnthĩ twĩna mũndũ ũkwĩtwa Dante katika studio zitũ sya Kaitu Nene. Tafadhali twĩthe tũyatiane waya katika social media handles. Nyie nĩtawa Robert Mwe in all social media handles. Alafu pia, etha ndũ subscribe ĩta account-inĩ ya Ekai Tũnene. Sema vaya katika YouTube, andĩka Ekai Tũnene. Nũkwĩtha ikomana na videos sitũ na nũkwĩtha ikomana na interviews mbingĩ tũmwĩkĩte vaya katika YouTube, eh? Yes, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Alafu mwauma vau mũsembe account-inĩ ya mũndũ ũkwĩtwa Dante, vaya katika YouTube, eh? Make sure nĩ twa subscribe. Tũisye mwaka wa Kamba no tũkĩlye by fire, by force. Tũvika December. Yeah. Tũnaĩkĩthye target. Kĩla mũndũ wonthe Mũkamba wĩna YouTube channel, yes, either avikĩtie at least 50,000 subscribers. Yeah. It's a challenge. Ĩsu nĩyo challenge ĩla, yeah, twĩ nayo. Yeah. So, ũmũnthĩ nĩenda tũvikie mũndũ ũkwĩtwa Tante Kimra. O vandũ, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũendee nesa mashabiki maitũ. Yani, mwĩsĩ nĩ mũtambo wa vyũ. Now, mũndũ ũkwĩtwa Dante. Yes. Kwenyu mũsyaĩtwe mwĩ syana siana ata? Kwitũ tũsyaĩtwe twĩ syana thanthatũ. Ehe. Na twĩ syana thanthatũ, eĩtu nana, ehe, na imwana nite, ninye kĩmwana kĩ kũũ. Ĩĩ. So, nĩ command yanyu. Ĩĩ, nĩ isu, Yes, ninye kĩmwana kĩ kũũ, ehe, then my younger bro. Ehe. Yes, so twĩ syana thanthatũ. Yes. Na asyai maitũ onthe mevo na matũeie nesa. Ĩĩ. Yes. So, ndo makethya, ambao matinĩa. Ĩĩ. Asyai makethya swa ndaya. Yes. No confess, katika kamera kana nũtũmie kĩndũ. No matũmĩie kĩndũ. Mwisho wa mwei. Kũtũma nĩtũmie message, eh? Matũmĩie message na makũlya, "Good morning." So asyai makwa, me vaya ngalĩko sya Makueni. Nĩngũkethya, kana mbĩa no mam, Anastasia Mbui Mwikali. Yes. That's my mom. Aha. Na mzee Oliver Mbui Kimilo. Yes, asu nĩmo asyai ala manzyaie. Aha. Na nĩ vata namo sana. Nyie nĩmandeie na manzomethya. Na no nasye kũvikĩa vu nĩ kwĩkala vau. Ehe. Nekala ndaĩanĩ yoo. Matetheew'e nĩ Ngai. Ehe. Yes. Tũkethesye athoni. Athoni nĩngwenda mũkethya. Ehe. Namũkwata ngamũkethya. Ĩla ngakwata athoni, nĩngamũkethya. Ngasyoka va Triple P. Ekai tũneenany'a. Nũkoneenany'a nĩ nenyu athoni. Nĩwĩsĩ. Naku ũkethie athoni nũndũ ve shabiki wala ũnethiwa aitwĩa, make sure mũndũ ũkwĩtwa Dante oka katika studios, ma declare mũsimamo wake. Tũmanye we aũngamĩte ngalĩko ĩva. Yu nũndũ yu kũthũku. Nĩkyo yu menda yu nĩ declare mũsimamo. Menda declare mũsimamo. Yu ndi declare mũsimamo wakwa nĩ ndio support LGBTQ. Wĩna mũndũ? Nĩ naku vaa wĩngũnĩthya show. Twĩ vaa, twĩkũna show ithyĩ. Na we Ngai nĩwe mũseo. We Ngai ethaa e mũnene siku zote. Masaa onthe na mĩthenya yonthe. Kabisa. Twasya Mwĩai nĩ mũseo. Amen. Amen. Yes. Amen. Sawa, mashabiki maitũ, yani, niĩ no mwona katika comment section, na vaya twĩte no nene, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Tũkũlye mũndũ ũkwĩtwa Dante mũkũlyo, by the way. Yeah. Nyie nĩna mũkũlyo elĩ atatũ, ngwĩtha ngũkũlya mũndũ ũkwĩtwa Dante, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwatũtavya kana nĩwatũsũngĩa. Tafadhali, mashabiki maitũ, etha mwĩna mũkũlyo, mũke na ũkũlya mũndũ ũkwĩtwa Dante, sema vaya katika comment section, tũandĩkĩe ĩkũlyo, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwakũlya mũndũ ũkwĩtwa Dante. Now, yeah. Dante, wasyawa, yeah, maisha mailye ata? Nasyawa. Ndisyawa ĩ. Vau kwa kũsyawa ndĩsĩ ũndũ vaile, lakini ĩla nambĩĩsye kwona nthĩ, ithyĩ ĩthe witũ nĩweekĩie vitii kabisa. Kwanza nĩmũtũngĩa mũvea sana. Neanie maisha ma kawaida ma mũndũ ũteũkosa. Na ndwĩ na mbingĩ, lakini ndwĩkoma na nzaa. Wakwatya? Na twĩana nesa, twasomethw'a, o wĩsĩ ndiũtavya twĩ aingĩ. Na nyie neana maisha, ndiakw'a ndiathi boarding, so nĩneanĩie maisha ma mũsyĩ. Okay, nasyaiwe kũũ, lakini yu sukulu, nĩnenũka. Na nĩndũngĩaa ĩthe wakwa mũvea, kwĩtha asakũie kũsomea mũsyĩ. Nyie Kĩkamba, kũneena Kĩkamba, kũndikĩtye kũndũ kwingĩ mũno. Nũndũ wa Kĩkamba. Na naisye ndikaeka Kĩkamba, ngaenda nĩũngame London, UK. Nĩneene Kĩkamba. Mamanya ũsu nĩ Mũkamba wa Makueni, na nĩwaneena. Yes. Andũ ma Makueni mamanye Makueni nĩ etha represented, yes. So, twĩana maisha maseo, primary twasoma, namina. Nĩlilikana twĩ form 1, nyie nĩ form 1, twaĩ form 1 siblings elĩ, na form 4 elĩ. So, atago ĩthe wakwa aĩ na syana inya high school. High school. Na nĩwĩsĩ kũmbany'a syana sya minda sya form 1 na form 4 pressure nĩthaa ĩilye. Lakini ngwĩa vai mũndũ wakũa. Nginya twamina. So, mzee we atũsomethisye nesa, maisha makwa meanie nĩo nesa. Nĩ high school nĩvo vauie vambolikanga maũndũ. Lakini yu yu ti ngewa ya mũsyai. Ĩsu yu nĩ yu mũndũ. Nĩ yaku. Nĩ inyia yu, nĩ mũsanii. Ĩsu nĩ ya mũsanii. So nĩ high school, navingisa na school mũno. Nũndũ school ya, nzomete school itatũ. High school. Na nĩ mwĩkalu nza myei 6. In form 3. Mũstrikĩte? Ĩĩ. Na ngekala nza myei 2 in form 2. Sukulu wakwa wa mbee waĩ Ndũlũkũ, Thĩmboni East. Vala Kaviruviru wasomeie. Kaviruviru, Kaviruviru. Asomeie Ndũlũkũ. Vala Kathenge wasomeie. So, nasomie vau. Na yu, nĩwĩsĩ naendie nethĩa, ĩ, sukulu ti ĩno mixed. Mĩtoto ti ĩno. Ĩ, mĩtoto ĩ tio, ĩ. Dante tio. Ndio mũndũ. Na no, eona mai, eona ndio na mwĩĩ wa nyama. Ĩ, no mũndũ. Ndi mwandĩki. Na I was very creative in writing. Kwandĩka kwakwa kwanambĩie nĩ primary. Nũndũ naandĩkaa composition yu. Ndikolwa class teacher wakwa etawa Mrs Mbale. Akanenga my assistant prefect. Naĩ prefect. Akanenga assistant prefect composition yakwa, aumĩĩsye vau ũvaũnĩ andũ maandĩke. Nĩandĩkĩte kĩndũ kĩvyũ. So, nalika Ndũlũkũ i form 1. Ũkĩnengo kĩu kya kũandĩka kyasonga. Wesethĩa, yu nakwa wĩ wa kũandĩka ivalũa. Yu wesethĩa ndiakĩ direct to the right energy. Yu nĩ mĩtoto. Kũandĩkĩa valũa. Nĩnamĩandĩkĩie valũa, na wesethĩa yu nĩnoka namba 1 kũandĩka valũa, lakini kĩlasinĩ nakusya. Nũndũ natwaie result sya form 3. Wĩsĩ, kusema ukweli, we mokwata aa wĩ form 1, ndũkamĩkwata anyway. Ndũkamĩkwata. Ndũkamĩkwata, nũndũ wĩthaa ĩkũlya tũndũ laisi. Nĩnatumbie nthĩ nakwata o grade yambĩe na ĩsyĩtwa yakwa. Vala nyie netawa Dante, grade nĩmakwatya. Natwaĩa mzee result isu. Amba kweteela. Yani, wĩmaanisha wathi form 1 yu. Composition, nũndũ wandĩka composition ĩmwe at time. Yes, kabisa. Yani, composition ĩsu wambĩĩe ũmĩandĩkĩa. Na energy na change. Nambĩĩsya kũandĩkĩa vaa kwa syana sya Ngai. Kĩlala. Na yu form 1, term 1 yathi nesa, term 2 nathea, term 3 neanania grade na ĩsyĩtwa yakwa. Dante. Natwaĩa mzee result, angũlya kyo kĩĩ kyaũ. Manya we mzee wathatie nũndũ sukulu ĩsu yambĩie ndimĩsyoka. Nauma vau naendie ũmanthĩwa sukulu ĩngĩ. Wauma o vu Ndũlũkũ wendaa Mbumbunĩ, naithi Kĩtondo. So, aendie ũngũlya Kĩtondo, na meetie mathangũ makwa, meetie mavuku vala mbikĩte. Kĩtondo masya mwana ũũ vala mavikĩte syllabus. Ndesa ũlika form 2. Etha nũkwenda ũka Kĩtondo, ambĩĩa ĩngĩ form 1. Form 1. Form 1, natũngwa ĩngĩ. Nambĩĩa form 1. Yu Kĩtondo kĩĩ nĩ kĩla kyasoma Kayaĩ. Nĩkyasoma akina Dalian. Nĩũkũlya, we watwawa sukulu ĩla ĩngĩ na ĩndĩ. So, nyie ivu naendie nosea mũsingi ĩngĩ. Nyie nasyoka kwa grade syakwa na ĩmwe. Nalika vau. Na so, wetĩkĩla ũsyoka form 1? Netĩkĩlile. Nũndũ nenge na yu kũve ũndũ ũngĩ. Vaĩ option. Ũkakwatĩa D form 1, ũvika form 4, ndwĩka mũtiani. So netĩkĩla nyie nalika. Na nosa grade syakwa, nambĩĩa. Form 1 nasoma nesa. Form 2. No ũkũandĩka tũvalũa. Tũvalũa wĩsĩ inokie sukulu ya ũme. Ndũlũkũ yaĩ mixed. So yu wĩsĩ yu ndiũtinda nonete mtoto vau. So ndikũandĩka. Ndikũandĩka mũno. Ĩmwe, ĩmwe, ĩmwe. Twathi functions, lakini naĩ active katika basketball. I was very active in basketball. Ni centerman. Andũ ala onthe twaĩ Kĩtondo ĩvinda ĩsu malilikene ndithaũka basketball. So wesethĩa yu twĩkomana na andũ ũkuma sukulu ingĩ. Tia Mindo, tia Kĩsaũ, tia Mwane. Yu twaseũvya kĩndũ kyetawa big up. Big up nĩ ithyĩ mwĩ twĩ ma form 1 West. Tũtũmĩe valũa form 1 West Kĩsaũ. Ya Kĩsaũ. Yes. Manager nũ? Manager nũ? Kwani kwa mwĩna ũngĩ? Mũsakũi yo weka Dante inyuĩ. Nĩ Dante. Yu kĩla kyaĩ kĩthũku nĩ mwandĩko wakwa. So mwandĩko wakwa, naandĩkaa na mayosa mayumĩsya mwandĩko woo. Kajamaa ketawa Hitmaker Dave. Kaĩ mwandĩko mũseo mũno. Na mũndũ ũme ndaĩle kũtha mwandĩko mũseo, nĩnaũkany'a mwana wĩtawa Dave, ũthũkye mwandĩko. Nĩnamũkany'a ũsu. Iwe, nĩ ndaĩle kũtha mwandĩko mũseo. So, ithyĩ twakwata wesethĩa yu, nĩtwakwata andũ from the other school. Dante asyoke ũla wandĩki wake. Enye noka namesya nguma. Nina nguma sana nĩ school. Nguma syo syambĩtĩkĩla nĩ school wesethĩa Dante. Nĩwĩsĩkie, yani vekũlanw'a Dante, aiva, Dante, aiva. Na yu wesethĩa nyie nĩ storyteller, nyie ngewa nĩ nĩeaa. Wesethĩa yu kwakwa ila twĩtaa chambers, dorm, yu ndi form 2. Dorm kwakwa kĩla saa, aũme no mausie. Na ndi kĩndũ kĩthũku ngũvanga. Nĩ ngewa. Tũkela twitu tũkambĩĩa nyie ngamũkimĩa ngewa mũkekala mwĩw'ĩte mũyo. So, I think na spot was a ring leader. Anaspotiwe nĩ wesethĩa yu nĩnambĩĩsya ũsumbwana. So, kwookie kwĩthĩwa na strike Kitondo. Strike ĩsu ya 2013. Strike ĩsu yandia. Nĩndĩsyoka naendie kwĩyĩthĩa ĩ, nĩ listing ya andũ ala meũstraikia. Ona ũmũnthĩ no mea kĩthitũ ndyĩsĩ ũndũ yakũniwe strike ĩsu. But nũndũ wa nguma syakwa. Syo mbene yu naendie nethĩa nĩandĩkĩwe ĩthangũ yĩima. Nĩ yu nĩ accusĩtwe kĩ? Kana we nĩwe ũkũna andũ malea strike ũkamakũna mũno metĩkĩle. Yes, so yu nambĩĩsya yu sukulu yakwa yu maũndũ maisha ma sukulu mambĩĩsya yu kũmbĩngĩsya vau. Twoka twatwawa mũsyĩ. Nekala 2 months. Now, nĩwaandĩkĩwa valũa, wenũka mũsyĩ. Valũa ĩno wĩthi ũmĩtwaĩa mzee. Ĩĩ, valũa tio mzee nengĩ ndikũkova kana iro nengĩ noke nĩmũpresentie. Ĩmwe valũa nũsu na ti mũseo. Ĩĩ mzee ti wa ũsembawa. Mzee ti wa ũsembawa. Ĩĩ. Reaction yaĩlĩ ata? Ndiaĩ naatũmwa mũsyĩ ĩla mbee. Okay. That was the first time. So, ona ata kĩndũ kĩ laisi. No, nũndũ nĩwĩsĩ, valũa ndyaandĩkĩwa nĩthi nayo. Nĩwakwatya, strike yathela. Ĩĩ. Twĩsyokete sukulu twĩtũngwa na asyai nũndũ wa kũĩva damage. Nĩwakwatya? Ĩĩ. So, yu tũtũngĩtwe. Ew'ewa, amambe kalote. Ya, ona mwanake we kalote. Ĩta wona ma prefect, ithyĩ twĩwa twĩ kalote. Ona nĩ prefect, ya. Ndesi ewa gaidi twĩ kalote. So, ĩla twaiwote, twekalw'a chamber. Panel. Nasomewa makosa. So, twasyokie nĩ nake na valũa. Twewa tũketwa. Twatetane kwani, twatetane kwani ĩsu myei ĩla yathela. Twekala, twesaiwe BOG nĩ yatũteteie. Twasyoka. Ĩla twasyokie, kwenda kumĩlwa mathĩna ĩngĩ. Dante nũkatiwa nza. Dante ĩngĩ mũsyĩ. O ĩla sukulu? Ĩla sukulu. In short, nĩ form 2, natũmiwe mara atatũ mũsyĩ. Ngathi, ngoka, ngathi, ngoka. Twalika form 3. Ĩla nasyokie, yu twalika form 3. Ũsethĩa nĩnĩyũmĩĩsye, nĩtatĩte mwa kwĩkala. Nĩtata kwa avoid, lakini ndi avoid na mabeshte. So all along, nĩwĩsĩ mavalũa makwa no ngwandĩkaa, na ĩvinda ĩsu nĩnambĩĩsye kũandĩka spoken word, ikwa Kĩkamba masyĩtaa mbano. Nambĩĩsye kũsyandĩka. Na nĩna ĩvuku yakwa, nyie nĩ msanii, nĩna ĩvuku yakwa ya mbano, na syĩndũ syakwa ila ngũandĩka o memories na ma big ups sya andũ, nĩnasyo. Form 3 ĩla twalikile yu, paĩ na strike ĩmwe yaĩ major sana. Oh, the same school? The same school. Again, ndyaĩ strike-inĩ ĩsu. Nye, ndi kĩndũ naachangia kya strike. But naĩ nguma, nye naaminiwe nguma school ĩsu. Noka neethĩa ĩngĩ listinĩ. Na wĩsĩ vaya mzae we nũnoie yu. Ai, walika ũtũmangwa mũno yu. Natũmwa ĩngĩ. Natũmwa nekalile myei 6 nza. Ndikolwa. Myei 6, nũndũ natũmiwe vaa mwaka ũyambĩĩa. Nĩnavekalile. Nũndũ nesie ũsyoka term 2 yĩithela. So term 2 yĩithela nasyokie, namina ũsyoka, ndyamina kyumwa ĩngĩ. Naandĩkĩwa ĩngĩ. Na mzee twewa. Wandĩkĩwa yu weka ata? Pe strike ĩngĩ ya organizĩtwe, no kĩndũ kĩ organizĩtwe. List nĩ nthĩnĩ. Nenũkiwe wa kyumwa ndikola. Na kyone na ũme angĩ. So we mzee eiwe atĩ, mwana waku ti mũthũku. Eka kĩto change kĩtindo. Na nyie nathi nekala mũsyĩ. Nekala mũsyĩ, namanthĩwa sukulu. Noka nakwata sukulu vaa Masakũ ĩndĩ. Ĩtawa Mĩtaboni. Na nalika term 3. Nĩ form 3. Nĩmetĩkĩla, nĩmetĩkĩla. Yu navoyaa Ngai o kĩndũ kĩmwe. Maikesa ũmbĩkĩthya interview. Nĩtha navalũkile nesa. Ndi kĩndũ neesĩ. Ndi kĩndũ nalilikana. Myei 6. Yes, ndi kĩndũ nalilikana. Myei 6 ndwakita ĩvuku. Nĩkita theva. Kũya nangĩ na mzae va Ilovi nesa ĩthĩa va nũkũsongo nondo ndinetha nĩkĩtenũka mũsyĩ. Nekala vu na masanye naĩthya nesa, naĩthya, naĩthya. Ngosya sukulu syekala ta syola. Nĩwe ĩndĩ namanthiwe sukulu yakwatĩkana, nosyo ndyaĩkĩthw'a interview. Nakwa ĩla nookie, nasya, paa yu, mzee ambĩie o kĩndũ kĩmwe o, nĩkyandethisye. We wo koma nthĩ, andũ mesĩle ũlũ waku. Koma. Koma. Nakoma. Mĩtaboni nyosa ĩthĩa no spoken word nyĩngũandĩkaa na ndinononge na ngwĩu Mĩtaboni. Nĩndyakũnwa kĩvoko ĩ mwalimũ. Ndi vandũ naneenania mwalimũ. Na nasoma namina na spoken word syakwa. Lakini yu nĩ Mĩtaboni. Nĩvo yu one of my careers yambĩĩe. Ya ũkũni wa visa. Naĩ kamera nanengiwe nĩ my brother in law. So nĩ cyber shot ambĩa kamera ĩsu ĩmbanange kue. Nĩ form 3 yu. Anenge nĩ form 3. Ambĩa manange huku waenda ĩ, ũsisye. Nanye nathi namantha charger na charge nona yakana. La yakanie ĩ. Nye, naenda na ripoti kũya, midterm nasyoka na nalika yo sukulu. Nalika yo sukulu we. Nambĩĩsye kũna andũ visa. By the by, nakola itia nye pocket money. Mzae. Kakũna andũ visa. So, ikenda nĩmanya kana kĩnengo kĩu kya ũkũni wa visa kĩ nthĩnĩ wakwa. Noosie kamera ĩsu yakwa namĩnengane. Yu twĩ form 4. Nanenga jamaa wetawa Saimo, athi akakũne visa, kwĩna function. Function ĩsu ndiendaa ũthi ku avoid mathĩna maingĩ. Ĩla waendie makũna visa moka mokie mani complain, amasya ithyĩ twenda visa ila ikũnĩtwe nĩ Dante. Nasanga mwana no kũnie visa, kamera nĩ automatic. Ati oisi tũkamera tu no kũkũna. Kwani kongona i visa ata? So wio namanyie. Anye yu ngakũna visa, ndĩkĩlĩla ũvu fensinĩ, ndĩthi ndĩ print, ndioka. Ndimanenganye mbesa sya wandi kwa, kwetawa kũ sneak. Kwetawa kũ sneak. Ka sneak, nũndũ sukulu ya Mĩtamboni ĩkwatene ya soko. Nathi nga print ngoka. Nanye mbesa nambĩĩsye ũlikya. Until Komarok Shrines, ve ila mboya sya Katoliki syĩthaa vaa kĩĩmanĩ. Ndisi syĩthaa mwei wa keana. Until kamera ĩsu yokie kũyĩwa vau. Ona ũmũnthĩ ĩkoani yĩu yĩthaa vaa Kantafu. Ĩkoani yĩu. Nũndũ twakilye twĩ Mĩtamboni, tũkwona kũsumbuana na ũme. Tũkwona twasumbuana na ũme, vau kaĩ kumbe monie kamera yakwa. So moka makwata jamaa ũmwe wakwa, mamwita. So, ndivĩndũka mũtete kamera yaumwe vaa mũvuko ngusunĩ. Na yanenganwe ĩtina, yanenganwe ĩtina. Na kawambĩa, twamasembania. So, jamaa ũla woosie, we twamũspotie, twamũsembania. Nye, kĩatũ kyakwa kyatw'ĩka, ndĩsa ũthi ũvika ku nethĩa jamaa we wakũniwe tene. Na ũme asu, na twakwatwa ĩ volisi, na kamera ĩsu ya au, ya ĩyo. So, nye after nauma sukulu, ĩndĩ namina sukulu. Form 4. Nooka yu ndisĩ kĩla ngwenda. I was good in syĩndũ sya technical. Ngewa sya kũsovangya tũ radio, simũ syenyu mwete vau. So, ĩthaa kwesĩ ngatw'ĩka engineer. But ĩla twaumie ũsethĩa nĩw'o interest syaumie engineer. So, nekala nza mwaka mũima, ndadecidiĩte nenda kwĩka ata. Nasyoka nalilikana, mana nakũnaa visa nĩ high school. Nase nenda ũkũni wa visa. Yu mzae angũlilye, yu na mathiko makolile ũshuti waĩ. Yu we naku ũkashuti ya kyaũ naku. Nase ĩthĩa nĩngwenda. Aju nathi nakũlya ũkũ madam washutie sister wakwa harusi nĩ school. Nathi namũkũlya amwĩa nenda wĩa ũkũnaa we. Ambĩa etha nũkwenda, ambatha college, ambĩa lakini ĩyo ĩsuvundiasya camera operation peke yake. Photography na videography. Na nasyoka vala ve mzae nĩkwete brochure namwĩa kĩikyo ngwenda. Yavĩthasya ngili 40 nalilikana. Madiscuss na sister wakwa mambĩa hapana. Yu nĩmo maumie na idea yaĩ. Na nao tũkĩta kũsomethya the whole course, mass communication. Camera ona sya ũtia, no ũtw'ĩke mũtangasi. Ũu nĩw'o nasomeie mass communication. So nĩkĩte diploma in mass communication. Hey, mashabiki maitũ, andũ ala masasya Dante ti mũsomu, nĩkwatĩ imwew'a. Imwew'a, vano twĩ na mũndũ wĩna, we, matukũ aya tũmĩtaa degree. Degree. Matukũ aya ona wĩna certificate yu, wĩna degree. Nĩ degree. Nĩ degree. Yes. So, tafadhali mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studios twĩ na mũndũ kwĩtwa Dante Kimra. Na no tuendee no mũmanya o kĩũnthĩnĩ vano, nĩkenda wĩse kwĩthĩa, by the way, mwamwona vaya nza, aendee nesa ũndũ ũendee yu, mũmanya andũ maumĩte kwasa. Tafadhali, ingwenda mwona vara katika comment section, kana mbotini andũ elĩ atatũ vano, ngwona. Ve mũndũ ngwona vano akwasya e tuned in kabisa, wĩtawa Esther Musyoka, easya Saudia tũsongete ĩmwe. Asante sana mashabiki maitũ ma kũndũ kwĩtawa Saudia. Scholastica Kavindu, oh, Kivindu nĩona kwasya e in. Asante sana wĩ in, mũndũ kwĩtwa Scholastica. Gabriela Ngombalu nĩona kwasya e present. Asante sana. Mashabiki maitũ, tafadhali, niĩ no muona vara katika comment section, mũtavye mwende no tũkwatia ata na mwende no tũkwatia mwĩ ngalĩko ĩva ya Kenya. Tuendee nesa na mũndũ kwĩtwa Dante. Tafadhali, mashabiki maitũ, etha nũenda ũtũtũmĩa ũla wĩtawa ũtũmani mũkuvĩ kana nũenda ũtũkũnĩa simũ, ve namba ĩ katika screen ya 0729521275. Tafadhali, ĩtha wĩtũkũnĩa namba, ĩtha wĩtũkũnĩa namba nĩsu nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwaneenania nesa mashabiki maitũ. Yani, nĩ mwene piũ, nĩ mwene piũ, na nĩmwonete ndaĩa mũno. So, mũndũ kwĩtwa Dante. Yes. Woka wakomana na challenge ici sya maisha, sya kisomo. Na yu wesie kuamua ata kulika katika industry fully? Yu kĩu, okay, nye nĩ ngewa mbingĩ. Yani, ĩzi nĩkĩte maũndũ maingĩ sana. Wawĩse ũkujaribu ise vava ende tata. So, ĩvinda yĩ nĩnamba ũlika yu college nĩsome mass communication. Nookie netha nĩ active vaa ya Facebook. Yu nakĩtaa ũseũvya post. sya creative writing, ngoka. I remember ve ĩvinda neka series ya letter to my kids, naandĩkie four letters to my kids. Na nĩ syana syakwa nĩthaa nĩsyĩsĩ masyĩtwa. Daisy na Junior. Syana syakwa syeta ũu. So andũ ala mai active ĩvinda ĩsu Facebook, nĩmafollow post syakwa. No, so naĩ very active. So nĩnekalaa ngaandĩkĩa o letters syakwa, syana syakwa ngasyandĩkĩa o valũa ngaitavya. Kũu tũendee na ũpambana. So sethĩa naĩ active very active Facebook. So naĩ Mombasa. Wĩsĩ nĩnĩminie high school na ndina ũndũ ngwĩka. So naĩ Mombasa. Na ve station ũguo ya Kĩkamba yaĩ naumĩla, the very first one ya TV, nĩkwatya nũmĩsĩ. So nĩw'o nookie nalika katika top fans. Mashabiki ala matrendisha kĩpindi. Ũsethĩa yu kĩli kũu, asu tũlikile twakishia nini. So man nĩ spot mo mbene, nĩ Mombasa. Mambĩla ngoka Ilovi. Nĩngoka makani host. Na nookie Ilovi na moka mani host. So the first time kwonekana TV nĩ 2016. Kĩlungu kyekĩtawa mũyo wa weekend or something. Mani host, na naumĩla TV-nĩ. But nena wia. Nena wia sana. Nũndũ mataa asu mamũlĩkĩte. Ĩĩ. Naku ndwazoea. Yeah. No sethĩa nyie kuma tene all along. Nyie nene saitha, yani, ũkewa wakwa, ndikũnĩa andũ ngewa ũsethĩa, hey, nĩngwenda ĩthukĩsya mũndũ. So, nĩmo omo mbene, mambĩie ve kĩndũ nthĩnĩ waku. Omo mbene mambĩu, na mambĩa twende ũvanga comedy ya Kĩkamba. So, ndumĩle, twaiteka audition. Twĩkie audition Mũlolongo. Tweka audition navĩta. Nĩla navĩtie, mambĩtie katika panel, mambĩa mwana content wĩ nayo. Nĩna waku nĩ wia, wĩna wia. Ndũsisya andũ. So that was the year 2016. Kwĩka audition ya mbee ya comedy. So nyi from there nambĩĩsye itha nĩ active. Nĩ mambo nĩnonekie TV nĩ la mbee, na nĩneeka audition. Twathi ũperform comedy ĩsu. Ndikolwa. Ĩla twaendie ũperform, wesa ĩthĩa ĩ, mindo, twasi mĩpango noyo ĩtaĩ nesa. Nũndũ twaperformia club. Awesa ĩthĩa yu vaa mĩvangĩle na pia sound. Tyo wĩsĩ sound ĩte set nesa, ĩthaa yĩ irritating. Na yu nũndũ twaĩ o club, wĩsĩ andũ no amile, andũ no ishikĩte. Wesa ĩthĩa andũ maperformie nusu, nye ndya perform. So naema perform, nye wĩsĩ nĩnathi o nĩsĩ kana nĩna content, lakini nĩna wia. 2017, naĩ college. So nĩ college, yu nĩnambĩĩsye ũlika YouTube. 2016 nĩw'o neevundisye YouTube. 2017 naĩ na official YouTube channel. Lakini wesethĩa ndina niche, ndiesĩ nĩ upload kĩ. Na asa o mix, o ngosa mbathi sya Kĩkamba nga mix ĩvinda ĩsu ndĩĩta DJ Mũkamba. Ngekĩa ũu. Nũndũ wa copyright issues, ũkesethĩa mbathi imwe sithi kavetangwa. Hey, ngakũlya ĩndĩ vaa nĩsa ĩkĩa kĩ? Ngamantha syĩndũ ingĩ ngekĩa. Ũsakũani ndwaĩ 2018 kana 2017? 2017. 2017. Ona Githeri man, ĩvinda ĩsu, ngotso ngekĩa anything vau. Sethĩa ndisĩ nĩenda kyaũ. Vokie vaumĩla kĩndũ kyetawa, yaĩ o digital platform yetawa Viusasa. Na ya advertise comedy ya Kĩkamba. Na namyonie TV-nĩ 2017. La namyonie yakũlasya we, no ũthekye andũ makatheka. Nĩ ndandi naĩw'a ndĩ ya mini, lakini nĩsĩ nĩ wia. Na twathi. Mindo ĩla nonie matukũ ala yawetete, na nasya matukũ aa ngathi. Lakini twekala nae maisa ona advert ĩsu ĩngĩ. Ĩla twekalile advert nae maisa ũmyona. Nona kĩndũ kyu ta kyavĩtũkie. So nĩlilikanaa one day ndiũwa credit. Kamota, motorbike. Ĩkyo kĩtumi Ngai ndaĩ kĩndũ ũtatũmĩa kũ reach. Motorbike ĩvĩtũkĩte ũu yakwatĩthĩtye redio ya andũ asu ya Kĩkamba. Yaĩtye ũla mũthenya nũvikie nĩ ũnĩ. Ya, nakũlya kĩndũ kĩkĩ yathela. Ĩla neewie masya nĩ ũnĩ naisye nĩngũthi. Nena silingi 200. Ĩvinda ĩsu nekalaa ngalĩko sya Kobil, kwa Pipeline. Nena silingi 200. Wekalaa na ĩvinda ĩsu? Nekalaa na ĩthakwa. Okay. 2017. Na naĩ na silingi 200 nasya nditavya ĩthe yakwa ndimwĩtie anything. Eka nĩthi ngajaribu. Na nauma natheea na kũũ kuma Kobil, nũndũ nalĩsa ngalĩ wĩsĩ savu ĩyanangĩka, nĩenda 100 ya ũthi, na 100 ya ũsyoka. Ĩvinda ĩsu ngalĩ ya 100. So nafuti nginya kabana sye kana nĩlĩse ngalĩ 100. Na naĩva 100. Natiwa 100. Namanya inyuĩ mwesa kwambatya ngalĩ ĩsu nzyokete. Wĩkota. Wasya nĩ ngoma, nyie yu nĩ wa Masakũ. Nĩ wa Masakũ nĩ ngoma kw'o. Na nathea, nendie twethĩana na andũ mana meana elĩ mokĩte audition. We. For the first time, noonie Lavender, ũla wa actia na kũu. Inspector Mwala. Inspector Mwala. Namwonia metho, namũkũlya, "Hai," nakũlya, "nĩ mwasanii yu?" Ngũkomana namo nye. Na nasisya andũ 200. Ndikusaa ngoo. Na neyũmĩĩsya. Na menda andũ 30 out of. Saizi ve mũndũ ũngĩ, ve mũndũ wĩsĩ katika andũ asu 200? Nĩneethĩie andũ nĩsĩ. Mielo evo. Mielo? Mielo evo. Mielo ĩthea Lavi? Mielo evo. Jamaa wĩtawa Kĩthanzi evo. Na Sami Kioko evo. Sami Kioko ataathi, ataĩsa kumĩla. Twaĩ na Sami Kioko, the first interview ya comedy Masakũ. Na masya menda andũ 30. Na mwĩ andũ 200. Twĩ andũ 200. We? Na andũ angĩ metawa Kadogo. Twaĩ kĩrĩndĩ kĩnene. Nĩtwang'ang'anie. Majaji aĩ Lavender, jamaa wĩtawa Jack. Wĩthaa ausĩ Hulk, waĩle kwĩthwa mwĩsĩ. Na DJ Noma Noma. Na vaĩ jaji ũngĩ, ndimũlilikana. Kĩndũ twakũna audition. Ĩla twakũnie audition, Jack nĩwambĩsĩ. Nanye naendie vu nĩsĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩna content, lakini nĩ wia. Ndiesĩ public speaking. Ũla ũndũ wataviswe. Yes, ũndũ nataviswe. Na kĩu ndikolwa nataviwe jamaa wĩtawa Biado. Nĩwandaviswe. Biado DJ. DJ Biado. DJ Biado. Yes. Ena mũndũ wĩtawa Manyanga wa Mũtumba, 2016. Nindie nakũna comedy. Jamaa ũsu wĩtawa Jack nũndũ wambĩsĩ, asisye majaji atatũ ona imekya tik, ta, ta, ta. Na Jack no ndavasya, "We, eke hiyo X." Na already nĩ video, "Eke hiyo X, nĩ best wakwa." Ambia, "Ah, iko sawa." So, ĩla twamini twaiwe mũkĩtwa perform ũnĩ. Nĩtwamina audition on stage. Nĩ kũ launch. Ĩvinda ĩsu ĩtena, twĩesĩ thĩtwa ata, twaya o digital platform. Na out of andũ 200, maenda andũ 30, ndikolwa, naĩ namba 3. I was number 3. Naĩ namba 3. Yake Mielo. Wĩte no twĩthukĩĩsye. No twĩthukĩĩsye. Mielo tũtavya wĩ namba siana ata? Iyo eka kũtavya strength ya Mielo yĩva. Strength ya Mielo ĩ, nĩ storyteller, nĩ mũei wa ngewa. Na wĩsĩ comedy ya stand up yendaa punchlines. Pa, pa. Wakwatya, Mielo ĩ mũseo mũno kwa storytelling. So, ndiĩsĩ namba siana. Nake Sami Kioko. Ve mũndũ ndiĩsĩ. Ĩvinda ĩsu konesi kana Sami akaumĩla. Sami Kioko, tafadhali tũtavye katika audition ĩsu waĩ namba siana ta mwĩna mũndũ ũkwĩtwa presenter. Mielo. Mielo. Presenter Mielo. Yeah, so ũnĩ wake kũ perform. No kane ethea kwenye ve vandũ nĩendie. Na nene sindie. Na ũnĩ tũsyoke na ndingwa tikiti. Nasyokie nesa na yana. Na ndikolwa, vau nĩvo nakomanie na jamaa ũla for the longest time twĩthĩĩtwe twĩ co-host any show twalika redionĩ. Jamaa wĩtawa Peter Mũtuse wa Maunda kana Star Kĩvĩsĩ. Twakomanie vau. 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 Onake, okĩte ta comedian. Okay. Yes. So, ĩla nye ĩthakwa ũkĩa nenga tikiti wa ũthi. Na nye ũnĩ namũka. Twasyoka twathi tũka perform. No Masakũ. Nĩ Masakũ ĩngĩ. Nĩyethĩa stage kusie, nya nĩ vandũ vu vausie. Nĩmaetie yu audition. I mean, the audience, that is, Yeah. Vausiu. Na yu moka, yu twamba ũtwawa room nĩngĩ twamba dry run. Nakũnwa na tense. Asanii. Na tense. Mwana wa backstage. Na tense. Lavender Inspector Mwala ambĩa, "Chuti cho nakũneyo. Syoka ũke ĩngĩ. Leta jokes zenye ulifanya jana." Nasyoka. Ve shabiki ũkũkũlya, ũndũ Lavender wĩthaa Mũkamba? Lavender ti Mũkamba, nĩ Mluya, lakini nde Kĩkamba ũtesĩ. Na nde Kĩkamba ũtew'a. Ĩĩ. Na kũniu we mwene ate Mũkamba, ambĩa, "Chuti cho nakũneyo. Umalũka, ũkoke ĩngĩ." Enda ũkũne joke ĩla ĩtumie ngwosa. Joke ĩla yatumie ambosa, yaĩ ya about, na nene about visiting. Visiting, ũndũ syĩthaa silĩ va high school. Na about mũtiani wa KCSE nĩ makũlyo ma hesabu. Makũlyo. No ũmĩlikane, no ũmĩlikane joke ĩsu. Ĩsu yakũetie yatuma ũtwĩka Dantry, eh? Ve shabiki kwasya akũnĩwe joke isu. Amba kwetela vano, Augustine Joseph nĩona kwasya tuko pamoja. Rachel Kadogo Official nĩona kwasya salimika sana, umepotea sana TikTok. Kadogo ese nĩ mwaite mũno TikTok. TikTok, yeah. Makũnie joke isu, makũnie joke isu. Ma labda nĩkĩtwa maeleza yai about ye. Yai about ngalĩ. Masabu ama pro, ĩtawa pro chao, pro something, probability. Ama ngalĩ ĩmwe yaumie o, ĩngĩ yaumie va, syakomanie va na ndeleva etawa ata ndwaivo. Yes, ya joke ya ndwaivo, so ya joke ya mũthemba ũsu ndililikana nesa ũndũ namĩtwaie. Na ĩsu ĩngĩ ya about wathi washroom, ala maandĩko methaa maandĩkĩtwe vu, ndililikana nesa. Lakini nĩ tene, mwana nakũie. Myaka nĩkwoneka. Myaka nĩnasonga. Yes, so, nalika stage, audience yĩ vovo. Nakũna stage, nĩnowa. Nũndũ no, mana nĩnowaie nũndũ ona ĩvinda ĩsu yu, vala ma uploadie, ve kĩndũ ĩtawa thumbnail. Thumbnail, we sura wa Dante. Akwatya? Yeah. Thumbnail, yu vau nthĩnĩ yu. Yeah, so nyina, ĩla naminie ũkũna naumaalũka nza. Wĩsĩ wĩa Lavenda waĩ wa kũtwĩka audition. So, ũsu wa performance waĩ o vu nza, nĩwe waĩ va andũ. So, ĩla naumaalũkile. Ĩĩ, waĩ? Hata ona no kaile na mĩtĩna. So, ĩla naumaalũkile nekala vu nza, nethĩa ĩ, ũkw'o nyie ngatethw'e kanyw'a wakwa. No nĩneena na mũndũ, kwa niambia va. Tio kũneena nake, nĩmwona TV-nĩ, lakini ndweka nĩmũneenie. Namũneenie. Namũkũlya kwĩthaa audition sya Inspector Mwala. Mbĩa syĩthaa ũkw'o follow page ĩsu. Syaumĩla, ngaũtavya. Ambĩa ewa andũ ala maperformie, maikavulane na audience, maivo mathi. Na mwenye ndiũthi. Nĩva. Na angũlilye jokingly. Na ũnenga namba nũthi. Namba yake ya simu. Ai, ĩla naĩwie ve namba namba ũkua kasimu kakwa. Ĩĩ, kasimu. Kana owe. Kaĩ kasimu ka mũthemba mwaũ? Kaĩ ka Neon. Ka Siemens. Kaĩ ka Neon. Na WhatsApp. Ai, waĩ sawa, waĩ sawa we. Ĩĩ, na sawa. Sawa. Naumya we kanini we namũnenga namba, ekia. Na ndĩva. Ai, nende tondũ ĩnosa namba. No link ĩsu connection. Yeah. Ndweke nĩthi. So nathi na navika na mũtext na mwenye mbikie. Anite a reply back saa 7 sya ũtukũ ambĩa nao ekale mavika. Twekalile, twamina kyumwa. Nonie simũ yake yali kũu. Ai, nakũlya ndombea ata? Aũkũnĩte? Ĩĩ, angũnĩte. Ya. Ambĩa Wakatatũ wĩ available. Namwĩa, ĩĩ, nĩ available. Ambĩa Galitos, 7:30. Na atila. Galitos Town. Galitos yĩva? Galitos yĩ vaa town ĩ. Town. Ĩĩ, vaa vakuvĩ ya Mister Price. Ĩĩ, nĩ Moi Avenue o vuvu. Ĩĩ, vau. Nani ndiakũlya kyaũ. Naumaalũka. Saizi wĩsĩ Galitos. Ndimesĩ ndiakũlilye. Oh, ehe. Ndiakũlilye, no kũkũlany'a ndisoma college nĩnasomeie o town, like, kũkũlya kwa yo laisi. Nakũlya. Na nathi. Nathi navika nethĩana na mĩsanii. Yu nĩkaile noonie mĩsanii. Ĩla nĩtw'e nĩmyonaa TV-nĩ. Ninywe anywe. So, inywe no mũtembea nywe. Ĩĩ na. Yu mwakomana mo vau Galitos. Ĩĩ, twakomana Galitos. Kai kumbe, asanii onthe ma mindo ma studio isu, ve vala makomanĩa onthe, makoswa vau. Nĩ ngalĩ. Etha inywe mwendete set ya kũũ, mũkathi inywe mũkoswa set ya kũũ, so asanii onthe monaa vu ma programs tofauti. Na monaa metho makwa. Talisa, ndiesĩ kyaũ kĩla nĩendete kwĩka. Wambie kwona au. Kĩla wavikie vu wĩthĩie au. Nethĩie ĩ. Mwala. Mwala, yo, si ma big name, si masyĩtwa manene. Si tu masyĩtwa manene, mesa umĩla set yo, mekuĩte we. Mekuĩte inywe asanii angĩ. Na nethĩa nĩ na ngũre. Nethĩana na jamaa ũũ, oyu wĩ vau radionĩ, wĩtawa Maunda. Ũũ, ta attend. Ũũ wa wax. Jamaa ũsu, ve jamaa ũla ũkũnaa show oyu vau. Nĩwe ĩvinda ĩsu wamaandĩkĩa script. Nethĩana nake syĩtwa Jack Alk nũ. Asanii na aa onthe ma metawa ata? Ũũ, ma Mother in Law. Ndimalilikana masyĩtwa, lakini asu, yes, twaĩ namo vau. Namona for the first time. Twendete, ndina script. Wĩ mũsanii, wĩ vange. Na ndiye twavika set. Namba kũkũlya. Wavika vau, wĩ weka, vai mũndũ ũngĩ wĩsĩ? Nyie yu, vai mũndũ ũngĩ nĩsĩ. Kũya, ninyie nosiwe, nĩwakwatya. Link yaku ninyie nosiwe. Nyie for the first time, twaendie twalika kũu. Newa twendete shoot ya Inspector Mwala. We. For the first time kumĩla Inspector Mwala ya 2017. Nathi. Naendie newa part yaku nĩno, ndianewa script, na nengiwe concept. He, yu kyavikĩwa ndũkwĩvanga we mũsanii ũkw'a. Nũkwĩvanga, nũkwĩvanga. Wĩ mũsanii. Wĩkĩsye point syaku. Na wĩsĩ kwĩkĩsya ĩkw'a kwĩtetea, wĩtete nginya wĩsĩ umĩla. Nanengiwe au na newa nũ. Twalika. Ii. Twakũna kĩndũ. Kyatoa. Ya. Nakũna kĩndũ kyatoa. Na 2017 na college. So ndĩsĩ kĩkaea ĩndĩ after maybe a month. Twasyoka. Ĩla twasyokie, kĩu kyathela. Angũnĩa simũ ĩngĩ, ambĩa Kalitos, natavw'a ala masaa. Nĩw'o naendie ende kwambĩĩsya kũact. Nũndũ ambĩĩie nesa. As long as nĩwakũnie comedy, kũact no kũactiwe. Ndyaĩkĩthw'a audition ya kũact. Nalikile, na neeka ũndũ mendaa. For the first time yu, naendie program yeetawa Katenthoni. Nĩvo nakomanie na mastaa yu mokamba, akina Nzũla, na akina andũ angĩ metawa Mũsweetest Kendi. Maetwa yu asu Katenthoni na Kaesa, Kaesa Simon, andũ aingĩ. Nalika vu, Madam Nzũla Nzũla ni receive nesa. Na we no anenechie katika kuact. Kuma vu, nakũnwa transfer, nĩkenda yu ngethiane na Tina Clara. Tina Clara twethianie set. Tũyact Teacher Makombo. Yu twatwĩka students. 2017. Twalika twakũna kĩvĩndĩ ku Teacher Makombo, twakũna na Tina Clara, twamanyanĩa vau, twa exchange number. Twalika 2018. Inspector Mwala bado nĩngumĩla. Yu va sukulu ngũsoma. Wĩsĩ nende ũsoma. Ĩĩ, no wende na sukulu. Ninye mũsanii. Maemba na TV. Celeb, superstar. Na yu memba ku advertise, kaĩndũ kakamba ku advertisiwa. Ya, sura wa ngona, ĩvinda ĩsu nayo mũsu ũkwa. Mũtheke. Sura ya nyama. Njae na nyama. Lakini oyu sawa. Njae ngamesya nyama. Nanye, ũsanii wa kata. Ũsanii wa mbĩtĩkĩla. Wĩsĩ, nĩsomea mindo, nĩsomea mass communication. Nĩlilikana nalika mass communication. Nditwawa, ndiũtũnge ĩtina vanini. Natwaiwe, nĩthi ngasome. Yani tũkeke mindo reporting. Kitawata kũthi kũ inquire. Nĩkenda nĩke registration. Madam ũsu yu watũ register. Ndikolwa etawa Liz, na ndie namũkũlya Liz. Pa kwenyu nĩvasoma ũtukũ part time? Ambĩa yee. Ĩthakwa nona nzisya ngũlya, wenda ũsoma part time mũthenya ũkeka ata? Navĩndũkĩa Liz. Namũkũlya Liz, in case ngaemwa nĩ ũsoma part time, no nĩ change to daytime? Ambĩa yee, nĩamza ndie, kanisome part time. Ndiesĩ kĩla ngeka, lakini nyie nĩnasakũie kũsoma part time. Ĩla naendie ũlika kĩlasinĩ syo ambe, naendie namakũlya nenda mũndavye syĩndũ ila mũeditiaa nasyo vaa. Nĩ kyaũ essential? Mandavya kuhusu software sya kuedit. Na naenda laptop, nathi naimantha, naendie kwa Biado, anenga ĩ master collection. So, nye yu vaa sukulu, mzae ovu nĩwe ũkũnenga tikiti wa kũka. Nĩnambĩĩsye kumĩla kyaũ? TV-nĩ. So, yu ngewa sya pocket money na ngewa sya tikiti. Tũvesa tũnini. Na mzae mũndũ ndũkanenge. Na ũnĩ na mũndũ kanenge. Na nye navingũĩthw'a account, ndyaĩ account, navingũĩthw'a account. Na navingũĩthw'a mamino ma program onthe, na nanengane, na nekiwa katika system. Nye na act, ngasethĩa mbesa syakwa vau. Ĩĩ, silikĩte kũu. Ĩĩ, silikĩte o kuku. Ngasethĩa, yu vaa nĩsoma part time, lakini ni encouragement to other students. Nũndũ nĩsoma namo. Ĩĩ, na weyo maisoma, mbona we nĩtangwonie. So, ndie nĩnatw'ĩka mũsanii mũnene, na nĩtonya kwapia once per month. Kana mwai ũngĩ ũkavĩta o mana, vategemea kana nĩmakwata kĩndũ ndonya ngonya fit as a character. Nĩwakwatya? Yeah. So ti kila saa, yu nĩ lazima wĩtete nginya wĩse ũkũtw'ĩka like a main actor. So, twakũnanga kĩvĩndĩ vuvu, nambĩĩsya kũkomboa visa, kũkomboa kamera. Nyie ndinamakũlilye syĩndũ ila syeditia. Ndikolwa nakomboa kamera ũmelĩ. Jamaa wetawa Derrick, nĩ marehemu ũyũyũ. Jamaa wetawa Cisco. Nĩ Mũkalenjin. Nĩmo namakomboa kamera nyie ndaingwa. Yeah. Makanenga kamera, ngathi ngakũna visa sya 3,000. Ngamaete 1,000, ngatiwa na 2,000. Ngakũna visa sya 2,500, ngamaete 500, ngatiwa 2,000. Ndũngĩaa Ngai mũvea ndiakũna visa ĩkala. Weka ngũelesya ũndũ nambĩĩsye ũkũna visa ithi. Visa ithi, ndina portfolio. Client was a photographer. Okay, nenga wĩa waku. Nĩ confess ũmũnthĩ ũũ. Nasyokie kwa photographer ũla washutie sister wakwa harusi. Katika wall yake, timeline yake, nathi na download visa. Na nĩnevundisya kuedit ka Photoshop. No kavu nosa clone. Naenda navuta kyaũ? Logo yake. Namĩvuta nesa yalika. Ngamatũmĩa client, ngamea isu. Mũsanii. Mũsanii. Na iyalewa. Ndũngĩa Ngai mũvea ndiakũna visa ĩkalewa. Ndiathĩnĩnya client ndiambĩĩa wĩa. Noka nakwatana jamaa etawa Bonzi. Bonzilito. Nĩnzomete. Nĩngumĩle Inspector Mwala. Nũkũnĩte visa? Nĩngũnĩte visa yu. We, mbesa wethĩa wĩani aĩ? Mbesa nĩsyambĩĩsya kũka. Ĩĩ. Ĩla mbesa syambĩĩsye kũka ĩ, Bonzie ambundĩsya ngewa sya kũedit yu video. Nambĩĩsye book video. Nĩlilikana album ya mbee kũshoot. Mũsanii ũsu kwa mũmanthae wa gospel. Etawa Carolita Msupa. Niĩ namũshutie volume yake ya mbee. Ndiasĩ ũshoot. Lakini ona kambuni yakwa ĩnene design ya kana niĩ yu, ninyie director. Nĩna my cameraman vau. Lakini ndiĩsĩ, ne kamera ti yakwa. Nĩ ya mwana ũsu wĩtawa Bonzi. So, nĩwe tũthi nĩ nake tũkashuti. So, nyie yakwa wawatia reflector. Akakĩtaona ta director. Ngathi ngasisya shot, vu ngasisya Bonzi, kĩla ũkwatĩsye na ndikĩsĩ. Ngona kĩ sawa na kwa reflector nĩmulĩkĩte Carolita. Nĩmũvĩvĩtye. Tũkashuti. Mbesa tũkoka tũkwanĩla katĩ. Nambĩĩsye ũsave. So, yu nĩ kana nĩwe my first camera. Ndikolwa namĩuie 2018. Mwei wa kana. Naete Bonzi, nĩendete ũshoot launch ya madam wetawa Purity Macha, vandũ vetawa Kitui, ndivalilikana, Mũtomo. Namwĩie nĩendete. Namũtavisye January. Na twĩvika mwei wa kana, tũtialĩtye kyumwa kĩmwe. Namũlilikania, namwĩa, "Tyo ũlilikene nĩnĩendete. Tyo ũlilikene." Na ũindilikanasya masaa nyie nĩ ngewa mbingĩ. Na ithelaa. Producer wakwa nditialĩtye, ame, easya tũtialĩtye ndatĩka 10 ũu. Ndatĩka 10? Ĩkeithela. Ngotavye tene. So, jamaa ũsu, lakini no nĩ kũne kĩndũ briefly. So, jamaa ũsu wetawa Bonzi, one week to the event, akambĩa, "Kwa wakwata wĩa, iwe si nĩwe mwene kamera." Yeah. Wakwata wĩa. So, nandie nethĩa thakwa nĩendete wĩanĩ wa thanthatũ na ndingwa kamera. Tũthi, tũkamanthe kamera. Mana twaendie Westlands. Twaenda twaũa kamera. Ĩla twaendie twaũa kamera, wĩa wakwa mbee kũshoot we matukũ 8 na kamera yakwa. Matukũ 8. Nĩnaivie video mwana ũyũ ambundĩisye. Matukũ 8, mwei wa kana 2018. Lakini funny enough, wĩa ũsu ndya deliver. Nokie ndina machine ya kuedit. Nokie na ũkopi ka jamaa ũsu wĩtawa Bonzi. So, ndisĩ kĩla kyapenie wĩa wakwa waĩa vau. Waĩa vau. So, ndya deliver wĩa ũsu. So, nye from there, ĩndĩ nakũna, nalika YouTube nesa. From there, Citizen kũya tũyo twendeete. Nambĩĩsye ũtw'ĩka mũsanii, nĩthe no nĩyĩũngamĩte mũndũ. Nambĩĩsye skit syakwa sya kũact. So, nambĩĩsye kũact officially YouTube kwakwa the year 2018. Ndiyĩta Pipeline Chronicles. Ĩvinda ĩsu, pengi syavumĩte syetawa Bedsitter Chronicles. So, nakwa nasya Pipeline Chronicles. Nakwata na ala asanii, anzũla ala onthe. Kuna nyie nanecha talent mbingĩ. Ona andũ nyie nĩmavundĩtye kũact, una mũndũ akathi, ngavingũa channel syake. Yeah, yeah. So, noka namina, naminie sukulu 2018 December. Ĩla, 2019 December. Yasomie diploma, namina. Na yu ndĩminu, vaumĩlile radio ya Kĩkamba. Radio ya Kĩkamba yaumĩla. Yu manya nĩ na contract Citizen. Citizen. Na nĩneetwa redionĩ. Nĩmaspotie talent. Yeah. Na spotiwe Maunda. Naendete, nĩendete, yu Maunda ũsu wĩ vaa Citizen. Nĩwanispotie. Nye naendete, nĩendete ngasome news. Nũnaigua nĩ wasya mũito. Ona no ũsome news. Na engage talk ndesĩ kana nũkũnthima kĩ interview. Aisye, mwana ũsu nĩkwatie show yake we. Angwatania mwana inya. So, ĩla naendie nalika vu na sign contract ya redioni. Na ve ndangũnĩa simũ. Ambĩa, "Dan, nĩnĩsĩ nĩwandĩkiwe, lakini we available kwa Monday." Namwĩa, "No nĩtie lũũsa." Ambĩa, "No wa kelĩ." Namwĩa, "No nĩtie lũũsa." Ambĩa, "No wa katatũ." Hai. Ambĩa, "We wene ndwĩ side ya kyumwa kĩima. Nĩkwendaa continuous shoot." Na yainenga 100,000 wona ũndũ Satani woka. Yainenga 100, wesethĩa ndiĩtĩkya lũũsa. Ambĩie, "Ni sawa, we tutaongea." Contract yakwa yathelilwe. Nũndũ ndi vandũ vangĩ. Aisye ũngũnĩa simũ ĩngĩ, ethĩa nĩngwatanie. Yaani, wesethĩa yu ndi vandũ ngwatĩkana. Ta mũsanii, nĩnĩlikile redionĩ, nguma nĩũkie we. Nguma nĩlikile. So, nasya contract ya Citizen. Vaa redionĩ voka vaete mathĩna. Nao vathela. Nasyoka ĩngĩ kĩwanzanĩ. Nasyoka kũhustle. Wĩa wakwa wa kamera ĩ. Nĩwĩsĩ nekalile redionĩ for 6 months. Na nĩmĩweta syĩtwa? Kana nĩ kana? Weta, weta, weta. Yetawa Thokoa, yokĩte nesa mũno 2019. Okay. Na nyie nekalile, naminĩte sukulu 2018 December. So Thokoa yalaunchiwe Tũyambĩĩa mwaka 2019. Vau. So, nakũnie for 6 months. Ĩla nakũnie 6 months, we nĩwĩsĩ client makwa mamanthie na nũndũ noovetwe nginya wa thanthatũ. Wĩa wakwa wa ũshoot watheea nthĩ. Watheeie nthĩ, noka na resign radio nĩno yatĩte mathĩna, na resign naumalũka. Kũthi kũamũkya. Nũndũ yu nĩ mwai wa kũũ nyanya kenda, kũthi kũamũkya kambuni ũu, ndiamũkya. Corona yalika 2020. Yamina na mũsanii. Natheea ĩngĩ nthĩ. Ũndũ yu mũndũ ũtheea nthĩ, nye natheeie nthĩ 2020. Na nye naĩ mũsanii, totally nategemea kamera ithi. Na vai vandũ ve kyathĩ onaku nũlilikene. Vai kĩvathi kyakũnwa anywhere. Natheeie nthĩ. Waleitha vo. So nĩlilikana ĩvinda ĩsu nĩyo navingũie studio. Nathĩnie 2020 nesa nginya September. Nĩyo navingũie studio yakwa ya visa ngalĩko sya Embakasi. Namĩvingũie nũndũ nĩ mũsanii vau nĩendee ũkũna visa, nĩnasevie mbesa na nĩnauie, nauĩte nginya mataa. Syĩndũ syaĩ vo. So neethĩie syĩndũ ii nĩnauie yu ti saa sya kũamũkya. So nĩlilikana studio ĩsu naendie nakĩta kũĩva rent na deposit. Na nathi na background ile. Na nye nambĩa na jump start, na nambĩa. Nayo yoka yambĩtĩkĩla. Na nye vu from there nakũna syĩndũ mbingĩ. Kũkovika ũmũnthĩ ũũ bado ngũna production. But o nĩlilikene nye nasya nĩnachievie dream yakwa ya mũtangasi. Mamu nĩwambĩwie redioni. So nĩnaĩ nasyoka redioni ĩngĩ. Ĩla nĩ last year, January. Nasyoka redioni. Ndĩsĩ kana nũseo kũmĩweta, lakini nasyokie redioni, but after 3 months, na resign. Nũndũ neethĩie kava kwaka kambuni yakwa. Nasyoka ĩngĩ. So from there, yu nĩsĩ wĩkũlya spoken word syaendie va? Spoken word syaendie va? Spoken word, nĩnĩandĩkĩte mbingĩ. Na 2018, for the first time, nĩw'o natrendie. Na nĩngaũtũmĩa video ĩsu na weekĩu andũ mekalilikana kana ũsu ninye nũndũ mpaka wa leo maithaa mesĩ. Na trend ya spoken word ya Kĩkamba yetawa Wendo wa Ngoo, nĩwĩkĩte kasuka ka Masai ũu. Andũ mekwatasya kana ninye. Lakini nũngwĩsa kũtũmĩa kapati ũu amekie nĩmeũlilikana. Tũtũmĩe kapati kau nĩkĩweza kwĩthĩa mashabiki nĩ twamonia. Yes, mũkoni. Na kũnie spoken word ũmanye mbeũ ya Ngai, nye nĩ mbeũ ya Ngai. Na kũnie spoken word ĩsu audio na watangasyo ma radio nĩ fulani. Mani block nũndũ wa kĩndũ kĩu. Na mea manthaũkĩa mbea ngũmathĩny'a. Na nyokie na shoot video. Na no wambĩte ndaumya kĩndũ kya Kĩkamba ngũthaũkĩa. Ĩla naendie nakyumya, ĩtawa kĩtaũnĩ, ndea naumya nakũna kĩndũ. Ndakĩthaũka. Kyoka 2018 na shoot video yayo. Na na post. Na andũ maemone post anywhere for 4 months. Na yathela. Namũkie suo mũu, ndikolwa. 2018. Nasisya WhatsApp nethĩa status. Kĩla mũndũ ninye ũmbĩkĩte. Nakũlya nĩkie ata? Nĩkie ata? Na ti kĩmu, nethĩa kĩla mũndũ andũmĩte. Spoken word ĩsu ndikolwa yasheiwe katika Twitter nĩ jamaa wetawa Patrick Safari. Yasheiwe nginya kelĩtu keitũ Betty Kyalo amerepost. Nathi nayo ũla mũtangasie. Ka spoken word ka ndikwona ĩ. Kaendie mũno ĩ. Ndũthaũkĩa mashambiki. No na Betty Kyalo a repost. Ambĩie thaa kiburi kĩthũku mũno ndoke Betty Kyalo thaũkĩa. Toka hapa nani block. Mashabiki maitũ. Nũndũ nĩwe producer waitũ ayasya, mũndũ ũkwĩtwa Mkala, Mkala Sports. Mkala Sports nũkwenda ũlika vano nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwachambua, chambua maũndũ elĩ atatũ kuhusu sports. Nũndũ wa masa, nũndũ wa masa, tafadhali mashabiki maitũ. Mũndũ ũkwĩtwa Dante. Ndwĩ mashabiki nũkũkwa maminũkĩlĩlĩsya story. Mwa ngewa syakwa nĩ mbingĩ kabisa. Ndũmatavye nũkũkwa promise. Ngai nĩnama promise. Nye nĩngũka, nĩngwĩyĩeta nyama syakwa Dante mwana mbũla wĩsĩ mũnyambũ no mpaka yĩngũlũ yaendie gym yakwa na tisi ano anaethya nzwĩ. Ngeyĩete vaa. Ekai tũneenanie. Na tũkaneenanie nye nĩmũminie ngewa wakwa kũkovika. Nũndũ ona mwĩnamanya kuhusu nye yu present. Yes. Yes. Oyu ve kĩndũ kya kũmenamanya. Ve kĩndũ manamanya. Manenge namba ya simũ. Namba yakwa ya simũ nĩ thaa yĩ public nũndũ nye nĩndilia na ngewa sya ũkũna visa sya thĩnĩ, yes, na kũshoot video na maharusi twana itũ. 0791 876 254, 0791 876 254. Mũtandaonĩ wa TikTok nĩ Dante Kimra. Mwende mũni follow, nye nĩ follow ya andũ. Na nye nĩkalaa vu nĩmathekete na ndimũtaa kuhusu wendo. Nĩmwĩaa kwĩ true love inywe. Kwĩ true love. Nĩkĩtaa nĩmũtavasya kweli. Mashabiki maitũ, tafadhali, Gloria, Gloria Mwikali nĩnakwona, nĩona kwasya ngethesye kamwana kau mũno, ĩndĩ ũkatise kwĩta Dante kamwana nĩ kĩndĩ Gloria. Nĩnĩtĩkĩlaa. Easya aendee no kuwatch e vandũ vetawa Qatar. Yani Gloria, nĩnĩmwĩsĩ. Oi, Gloria, nũmwĩsĩ. Ĩvinda ĩsu ndĩkala na mzee, Gloria aina ibaba. Yes. Nĩmũlilikana. So, mashabiki maitũ ome, nũndũ wa masa, twenda mũtiĩla vau na twĩasya mũndũ ũkwĩtwa Dante, nĩtwĩtha twĩmũmanza nĩ kana atũminũkĩlĩlye story ya. Story yake ĩna mũyo, by the way. Nĩkwatie yani, vau twavika, no mwĩw'e mwĩ inspired. Tũatĩanĩe vau katika social media handles. Ithuĩ twĩtawa Ekai Tũneene. Mwĩthe mwĩatĩa mũndũ ũkwĩtwa Dante Kimra vaya katika social media handles. Na mwendo mbatia nyie nĩtawa Robert Mwe katika social media handles syonthe. So mashabiki maitũ ome, nĩenda ũmwĩa nĩtũmwendete piũ, nĩtũmwendete piũ. Na Ngai atũnenga kwĩtha vamwe nenyu, nĩtwĩsa ũkomana Wakatatũ, twĩtaa Wakatatũ wa wendo. Nĩtũneena na Dante tũmanye kana Wakatatũ aketha available, nĩkenda oke atũminũkĩlĩlye story yake. So, tavya mashabiki aku kĩndũ kya mwisho tũimina. Kĩndũ kya mwisho nĩenda ũmea atĩĩ, wĩ vala wĩ, true love. Kĩu nĩtaminie na namandĩkĩa, ninyie nĩthaa nĩ ambassador wa hashtag no true love. Ninyie mwĩkate tokengana vau. Na nĩenda ũmea atĩĩ, kĩla ũkwatĩĩe, mwakũna na bidii, na ndũkakw'e ngoo, yes, sua ũkaumĩla. Nĩnĩsĩ sua ũkaumĩla. Amen. Ou. Mashabiki maitũ, sua ũkaumĩla. Sua ũkaumĩla. So, Ngai amwathime, Ngai amwathime. May God fulfill all the desires of your heart. May God fulfill Kamba Nation. Turus.